haljina. Izgleda prekrasno. Zbilja je lijepa. Da, prekrasna je. Ta haljina. Zbilja mi se sviđa, tata, hvala ti. Zaplešemo. Nećeš plesat, ne moraš. Znaš što, tata, sviđa mi se haljina. To je ona koju je mama nosila na slici. Molim te. Poklon. Ja ti je nisam poklonio. Kako nisi? Bila je na mojem krevetu. To je... Ta haljina je bila u... U stvari, ne znam kako je dospjela u tvoju sobu. Gdje je bila? U sobi. Ima li tamo još maminih stvari? Moram saznati kako je ta haljina dospjela u tvoju sobu. Zašto si takav? Stvarno sam sretna kad je nosim. Ovo nije dobro za tebe, to sam pokušavao izbjeći. Da budem sretna? Ne, nego to da živiš u prošlosti. Ne živim u prošlosti, to je moja mama.